Oke, sahabat semuanya, sampai berjumpa kembali dengan saya ya. Nah, sebelum kita lanjutkan, yang belum subscribe, silahkan klik tombol subscribe yang di bawah ya, tombol like-nya. Nah, oke, di depan kita ini ada membran ya, membran King dan Z. Nah, dan untuk pembahasan kita kali ini, pembahasan tentang lidah membran. Nah, lidah membran ya, tentang lidah membran standar atau racing. Perbedaan lidah membran standar original dan perbedaan dengan yang racing. Ini penjelasannya menurut saya ya, menurut pengalaman saya selama menggunakan King dan sudah mencoba 3 jenis membran, jenis lidah membran. Untuk yang ini original kaleng ya, seng. Ini fiber kepunyaan Kawasaki Ninja ya. Ini bekas dipotong karena bekas dipasang di King, karena kalau di King wajib dipotong ya satu-satu. Nah, satu-satu dipotong. Kalau ini punyaan membran Z pakai lidah karbon. Nah, ini punya Z ya, Yamaha Z. Dia stoppernya ada bolong-bolongnya. Jadi menurut pengalaman saya sudah mencoba ketiga model ya, model lidah membran ini. Yang ori, ini yang fiber, ini yang karbon ya. Nah, untuk yang pertama kita bahas yang membran fiber kepunyaan Ninja ya. Untuk pemakaian Ninja ini awalnya enak sih, enak ya. Dan untuk di King ngoroknya itu enak, dia ngoroknya dapet ya, ciri khas King lah, ngoroknya dapet, enak. Tapi kalau untuk gas-gasan ya, untuk blayer-blayer, untuk bikin balap-balapan itu nggak tahan pakai ini. Pakai membran fiber ini nggak tahan, dia gampang gripis ya sininya. Gampang gripis, nggak tahan dia. Untuk awalnya enak, tapi nanti seminggu dia sudah renggang, membrannya renggang ya, karena ini bentuknya nggak elastis, nggak bisa dibentuk-bentuk ya, dia bentuknya tetap kaku seperti ini ya. Nah, nggak bisa dibentuk-bentuk, jadi agak susah nyetingnya. Untuk settingan fiber ini agak susah. Nah, jadi seperti itu untuk lidah fiber ini punyaan Ninja ya. Dia enak di awal, cuma nggak tahan. Kalau untuk gas-gasan dia nggak tahan, gampang gripis ininya. Pinggir ini gampang gripis, juga mudah renggang dia, nggak rapat. Jadi mengakibatkan kebocoran. Tenaga ngempos, ngoroknya besar ya, ngoroknya aja yang besar, tapi tenaganya nggak ada. Dia ngempos. Oke, jadi seperti itu saja untuk kesimpulannya. Lalu yang kedua kita bahas tentang yang karbon. Ya, ini karbon ya. Ini teksturnya kaku dan keras. Ya, ini enaknya untuk di RPM tinggi, RPM atas. Kalau untuk harian ya, itu nggak enak, nggak rekomendasi lah. Karena itu tarikannya berat,
bukaannya itu berat ya. Berat, keras. Jadi ini kelebihannya di RPM tinggi, dia tuh nggak telat nutup. Nah, nutupnya cepat. Hmm. Untuk settingannya enak sih pakai ini karbon. Ya kaku, nggak berubah-ubah, nggak bakal bengkong. Cuma dia itu tadi, kalau untuk ditarikan awal itu nggak enak, berat, karena dia keras. Nah, keras ya. Karena memang untuk RPM tinggi. Kalau untuk harian awalnya itu berat, tapi untuk pemakaian ini awet sih, nggak ada masalah. Udah hampir setahun juga ini awet, nggak ada masalah. Untuk bayar-bayar, untuk balapan juga enak, untuk trek-trekan enak, yang ada masalah. Ini bagus. Cuma itu kekurangannya, dia di tarikan awal itu dia berat. Tarikan awal berat, tapi di atasnya itu enak. Kalau untuk harian nggak enak lah ya, karena tarikannya itu berat. Jadi untuk mendahului atau me- mendahului mobil itu berat. Tapi untuk atasannya enak. Jadi seperti itu saja kesimpulannya. Kelebihannya di RPM tinggi, kelemahannya di RPM awal itu berat. Untuk kawetannya awet ya, nggak ada masalah. Ini punya RX-Z, ini punya King. Nah, yang terakhir pembahasan kita tentang ini membran original RX King, dan ini lidahnya juga original. Untuk saya sendiri ya, menurut pengalaman saya lebih suka pakai yang original aja. Nih, lidahnya original, nggak usah diganti-ganti. Yang penting dia masih rapat ya. Setelan stoppernya ini pas, nggak terlalu menekan. Dia bebas ya bawahnya. Lihat ini. Nah, dia stoppernya pas, nggak terlalu menekan. Lalu ininya harus original ya, karena yang KW juga kaleng. Nah, jadi pastikan lidahnya itu yang original. Dia ringan ya, tapi cepet baliknya. Dia elastis, dia ringan. Untuk settingan membrannya juga gampang, nggak. Saya lebih suka pakai yang original. Untuk ini kelebihannya, untuk tarikan bawahnya enak ya. Untuk stop and go enak tarikannya, karena dia ringan ya. Nah, jadi dorong sedikit saja sudah terbuka, beda dengan yang karbon. Nah, dia harus agak kuat dorongnya baru kebuka, karena memang ini cepatnya keras, dia kaku tapi cepat balik. Nah, kalau yang original agak sedikit lambat nutupnya. Nah, tapi menurut pengalaman saya untuk atas bawahnya enak, nggak ada masalah. Semua tergantung dari kondisi mesin ya, kesehatan mesin. Utamakan mesin itu sehat, jangan ada kebocoran ya. Dan sistem pengapian harus original juga, dari mulai spool api ya, spool api, spool magnet, lalu masuk ke CDI harus ori. Yang ketiga koil juga harus ori ya, karena pengapian itu adalah darahnya lah dia. Kalau darahnya bagus, ya pasti sehat. Oke ya.
teman-teman. Jadi seperti itu. Untuk membran yang original ini awet lah, sampai tahunan ya nggak ada masalah, awet. Untuk settingan paling setahun sekali dibuka, cek ya, cek kerapatan. Kalau misalnya renggang ya dirapatkan lagi, bisa bisa dilengkungkan ya, bisa diatur lah suka hati, terserah. Itu enaknya kalau membran original, bisa disetting sesuka hati, bisa disetting lebih keras, bisa dibikin ringan, bisa ya. Untuk settingannya gampang, beda dengan yang kedua ini. Nah, kalau untuk ini memang dikhususkan untuk RPM tinggi. Ini kuat karbon, untuk RPM tinggi ya. Jadi seperti itu teman-teman. Ini menurut pengalaman saya menggunakan membran-membran ini. Ini menurut pengalaman saya. Jadi ya kalau untuk teman-teman mau coba pakai ini ya silakan. Kalau belum mencoba kita nggak tahu ya. Jadi untuk teman-teman yang masih penasaran bisa coba. Ini untuk harganya satu lembar seperti ini dia 3 ya. Itu di harga 40 ribuan. Jadi harus beli 2 lembar. Ya, sisanya 2. 3 yang dipakai 4. 6 ya totalnya. Totalnya 6 kalau beli 2 lembar. Karena dia 3. Yang diambil tuh cuma 4. Karena Air King cuma 2 ya. 2 tambah 2 4. Sedangkan Ninja itu dia ada 3 baris. Jadi kalau 2 6. Dia lebih besar punya Ninja. Ini punya Rexjet. Oke teman-teman, jadi itu kesimpulannya. Karena memang oke teman-teman, jadi seperti itu saja kesimpulannya. Untuk teman-teman yang mau nyoba ya silakanlah dicoba ya. Tapi itu tadi menurut pengalaman saya. Ini untuk RPM tinggi yang karbon. Ini untuk enak-enak harian. Ya dia dipakai untuk harian enak. Dia suaranya mantap lah, ngoroknya enak. Cuma kalau untuk setting balap ya atau blayer-blayeran nggak enak pakai ini. Cepat gripis, cepat hancur. Udah gitu cepat renggang. Kalau udah renggang ngempos tenaganya, nggak ada tenaganya. Minyak boros tapi tenaganya nggak ada. Dan untuk yang original ini bagus karena Jepang udah memikirkannya untuk keawetan dan nyaman berkendara. Nah, enak untuk stop and go, untuk mendahului mobil enak, ringan. Oke teman-teman, jadi seperti itu saja untuk penjelasan kali ini. Yang belum subscribe silahkan klik tombol subscribe di bawah ya, klik tombol subscribe, jangan lupa tombol like-nya. Oke teman-teman, sampai berjumpa kembali dengan saya nanti. Terima kasih sudah menyaksikan.